Bayel me yutsil te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová, te yak'oj yo'tan ta stojol te Jehová. Bendito el hombre que confía en Jehová, cuya confianza está puesta en Jehová. ¿Banti ay te smuk'ul awo'tan te ja'ate? ¿Banti stsakoj te yip awo'tane? Bayel te ants winik ja' smuk'ulinej yo'tan te sfamilia, te stak'in. Pero ta yorail ma me ayik mach'a ya skoltayat. Bayel buelta atukel me ya xjilat. Fuerza ya sk'an te jich ya xk'ot ta pasele, como jich ya smuk'ulin awo'tan te Diose. K'alal kawil te mayuk mach'a ya skoltayatixe. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Es que ay te bin ma xju' ta manel ku'untike, ja' te jkuxlejaltike. Aunque k'ax bayel atak'in, aunque mero bayel bin ay awu'un, bayel awakax, ay acarro, ay ana, ay acafetal, k'ax muk' te ak'ale. Teme la stsak achamel, spisil me ya xjil. K'alal la ka'aytik te ay jun winik te tsakot ta chamel, la yalbe te snich'nabe: Ik'awonik bal ta banti mero lekil doctor, tojaik, chonaik te wakaxe. Yo'tan xkol xan. Chonaik te wakaxe, chonbonik te jcarroe, ik'awonik ta mero especialista, xawik'onik bael, xchi. K'ot ta banti especialista, la yalbe: Mayuk bi xju'ix ta pasel, mayuk spoxil. Solamente jun milagro ya xkol. Pero bin a te milagro? Ja' te xchie, chajp a'telil. Te milagro ja' nax ya spas stukel te Diose. K'alal ma xju'ix ta yu'un te jpoxtaywanej, ma xju' yu'un te tak'ine, ma xju' yu'un ya skoltayat te yantike, entonces ja' yorail te ya xjajchix ta a'tel te Diose, ja' jchajp a'telil, ja' jun milagro stukel. Ja' yu'un ya yal ini: Bendito el hombre que confía en Jehová. Bayel me yutsil te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová. Pero bayel yal te ants winiketik: Bin ut'il aya, xchi, ma xk'ot ta yo'tan. Ya jna' te ma xk'ot ta awo'tane, como te Diose k'ax muk' te Diose. Mayuk bi spaj stoyolil, mayuk bi spaj sjamalil, mayuk bi spaj kilojtik te bin smuk'ul te Diose. Teme xbaat ta sti'il te mero muk'ul mar, te Océano Pacífico, o teme ja' te Océano Atlántico, ka tejk'an aba ta sti'il te mar. Pero ma xchiknaj sti'il te mare. Ya stsak sba sok te ch'ulchan te mar, k'ax tut ka awa'iy aba tey a. Teme ay baat ta sti'il te mare, tejk'an aba ts'inuk, k'opona Kajwaltik tey a. Teme k'ax muk' kawil te mare, k'ax muk' te ch'ulchane, te Diose ja' xan k'ax muk' stukel, melel ja' spasoj spisil me bin ayine. Bayel ta millones y millones ta jp'ij te ek'etike, ma xju' ta ajtayel ku'untik, te científicoetike ma ba ju'em yu'un yajtayel jayeb p'ij te ek'etike. Pero ja' spasoj stukel te Diose. Ja' yu'un como ma xk'ot ta awo'tan bin smuk'ul te Diose, ja' yu'un la stikun talel te jip tul snich'an skuenta yu'un spisil mach'a ya xch'uun, ma ba ya xch'ay, ya me xkol sbajtel k'inal yu'un. La stikun tal te Jesús te snich'ane yu'un ta yalbotik bin ut'il ay te sk'uxul yo'tan te Dios ta jtojoltike. Ma xk'ot ta ko'tan teme xchiate, entonces ja' xawil te Jesús. Te mach'a yilon te jo'one, ja' me ya yil te jtat euk abi, xchi te Kajwaltike. El que me ve a mí, ve a mi Padre, xchi te Jesús. Te jayeb ach'ix kerem yak ya'iybel ini, te mero smelelil me te xtaluk te Kajwaltik Jesús li' ta banti balumilal, te mero been me li' ta balumilali. Teme ma awiloj te Biblia, pues ilawil te historia yu'un te romanoetike. Te historiador Josefo la sts'ibay jilel te bin ut'il ay te mero jich kuxaj te Kajwaltik Cristo Jesús. Te ayin, te Kajwaltike k'alal ayin, ch'ij bajel, a'tej, patil la smilik ta cruz. Bajt ta mukenal ch'en, cha'kuxaj yan vuelta y bajt. Y ya me xtal yan vuelta. Ja' abi te evangelio sbiil abi. Ja' me evangelio sbiil abi te jch'uunejtik te cha'ayin, te a'tej, laj ta cruz, ba smukik ta mukenal ch'en y cha'kuxaj y bajt y ya me xtal yan vuelta. Ja' evangelio sbiil abi. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Te mero smelelil te jtal te Cristoe, ilawil ta banti historia, biluk libro yu'un historia ya yich' ts'ibayel AC y DC. Ja' te AC, ja' te xchie, ja' antes de Cristo. Y te DC, ja' te xchie, ja' después de Cristo. Ayotik ja' ja'bil ini, ayotik ta año 2021 después de Cristo. Ma jna'tik bintik ja'bil ya xtal xan bajel, pero puro después de Cristo ix. K'alal jul te Cristo la sjat sba ta olil te tiempoe, jil ta antes de Cristo y después de Cristo, spisil te historiadores ya sna'ik. Ay jun científico te ma sch'uunej Kajwaltik, la yalbeyik bin ora la spasik inventar, descubrir te rueda, la yutik a te bin sepel, a te joyol o te rueda. A ta año 1500 antes de Cristo. ¿Antes de qué? De Cristo. No que ma ach'uunej Cristo. Anch'e kawal ma ach'uuneje, kawal antes de Cristo. Ma xju' ta nak'el, ma xju' ta ya kaltik te mayuke, porque la jul te Kajwaltike la me sjat sba ta olil te tiempo, jil ta antes de Cristo y después de Cristo. Ja' yu'un verdaderamente mero smelelil te ay te Diose, te kuxul te Diose, ma ba lotil. Ja' yu'un como la ana'ix ta jamal te ay te Cristoe, ja' yu'un junuk xa awo'tan xach'uun te Diose, ja' smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ma jna' bit'il ya xbeen akuxlejal, bit'il ya xbajt bajel. Pero ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Te versículo 8 ya yal, te mach'a smuk'ulinej yo'tan te Diose, jich ya xk'ot te bin ut'il jtejk' te' ts'umbil ta ti' ja', te yak' bajel slojp ta banti ya x-okin bajel te ja'e, xchi. Aunque ya xtakij spisil te yantik te'etike, pero te te' te ts'umbil ta ti' ja' o te kolem ta ti' ja'e siempre yax stukel. Ya kalbat xan awa'iy, hermanos y amigos. Aunque ya xtakij te yantik te'etike, takin te te'etik yane, pero te te' te ch'iyem o te kolem ta banti sti'il te muk'ul ja'e, siempre yax stukel. ¿Bi yu'un? Porque ay ta banti sti'il te ja'e. Ma ba ya xi' te k'alal ya xtal sk'uxul k'ajk'al, stalel yax yabinal a. Ta ja'bil te ya xtakij te k'inal ma ba ya smel yo'tan sok ma ba ya skejchan ta yak'el sit. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel mensaje ini. Te te' te kolem o ch'iyem ta banti sti'il te muk'ul ja'e, ma ba ya xi' te sk'uxul k'ajk'ale o takin k'inale. Te ja'bil te ya xtal takin k'inal ma ba ya xi', ma ba ya smey yo'tan, porque siempre ay ta banti ay te ja' stukele. Ja'nix jich te jo'otik, hermanos y amigos. Aunque ya xtal tulan chamel, ya xtal tulan wokol, chikan biluk ya xtal ta banti balumilal te mach'a sch'uunej ta lek te Kajwaltike, ma ba ya smel yo'tan, ma ba x-och ta nijkel yu'un ta xiwel. Aunque ma yorailukix te yak' site, pero ay sit stukel. Aunque ma yorailukix te yax te ya'benale, pero yax ya'benal stukel, como ja' mero stsakoj te Kajwaltike. Ja' yak'oj yip yo'tan a te Kajwaltike. Hermanos, te jayeb ayex ta banti anaik, ja' yakex ya'iy ja' mensaje ini. Repente ay ya stsak achamel, ya xtal wokol ta atojol. Pero aunque stsakon chamel, puersa ya stse'ejin ko'tan, porque jna'oj te jkuxlejale ja' stsakojbon te Kajwaltike. Aunque k'ux kawa'iy te abak'etale, k'ux te chamele, pero mayuk bi spas, melel ja' stsakojbon jkuxlejal te Kajwaltike, mayuk bi ya'il ya ka'iy. Teme chamone, pues chamon abi, bin ya spas. Hermanos y amigos, jo'on ya kal k'alal ya jokintik te Kajwaltike, k'alal ja' smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltike, siempre ya x-a'tejotik ta stojol. Ay, hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ko'tanuk ma xk'ax awokolik li' ta balumilali. Ko'tanuk te ma ka tajik wokol, te spisil ora tse'el awo'tanik, pero ma jichuk, hermanos y amigos. Ta Eclesiastés ya yal te ya ay la stiempoil te tse'eje, ya stiempoil ya muel te ok'ele, ay stiempoil li' ta balumilali. Pero aunque stiempo sk'uxul k'aal, aunque stiempoil takin k'inal, aunque stiempoil sk'oblal te mel-o'tane, pero jo'otik te jch'uunejtik Kajwaltike, ma ba ya jmel ko'tantik, hermanos y amigos. Pero ini tulan, hermanos, ma me xakuy fáciluk ta nopel, ta na'el. Jun vuelta la jpas ba, la yik'onik bael ta banti jun actividad, jun domingo k'ajk'al, y pues ma ba, mayuk bayel jtak'in a. Ya jkuy yu'unuk lajukix te k'ajk'ale, las 12 del día, julon ta jna, la jpix chank, la jkuxix ko'tan, k'alal jul jun llamada, la yalbonik: hermano, la pasa predicar, ja' la sk'op Kajwaltik. Es que ay evangelista ke k'ojotik, pero ma ba tal, xchiik. Pero che ora sok olil sbelal te wa'iy lugare. La kalbey te hermanoe: ya xboon te jichuke, pero ja' nax yu'un ay jun problema, la jkut. Bin a? Mayuk gasolina, ja' nax ay 100 peso ku'un. Teme ya jkotses te 100 pesoe, ma xk'oonix. Ya xk'oon che, pero a sujton tale, ma sujtonix talel, como mayuk gasolina. Ay hermano, ma xamel awo'tan yu'un te wa'iye, xchi te hermano. Ma xamel awo'tan. Teme julat li', orita ya kabetkotik yu'un a gasolina stukel, ma ya kilkotik jo'onkotik, xchi te hermano. Bueno. La bel jk'u' boon, kotsbel 100 pesos gasolina, k'oon ta banti ay te actividad. Ayix ta reserva, yakix ta lajel te gasolina te jcarroe, k'oon to. Och jpas predicar bayel ta jtul, como mero bayel gente k'ot tey a. Entonces k'alal laj te actividad, hermano, ya me xboonix, la jkut. Jichuk hermano, xawil me aba, Kajwaltik me asjokinat, xchi te hermanoetike. Pero ma jna' mach'a te mero la sjukon ta k'ope. Bueno hermano, ya me xboonix, xkut te hermanoetike. Jichuk hermano, Kajwaltik me asjokinat bael, xchi te yantike. K'exawon ta sk'anel te jgasolinae, ja' yu'un lok'on talel, julon ta gasolinera te a, te jcarroe nopol xtupix, mayukix sgasolina. Las 11 de la noche, las 12, la 1 de la mañana te ayon a, ma we'emon. Bayel bin ya xtal ta joltik, ta ko'tantik. Pero jna'oj te chikan bin ya xk'ot ta jtojol, jna'oj te sjokinejon te Kajwaltike. Ja' único smuk'ul ko'tan abi. La 1:15 wan, la 1:30, mayuk. Mach'a skoltayon. Ayon ta yik'al k'inal ta banti gasolinera, mayuk carroetik. Wayajtik te gentee. Te jo'one te ayon a. Te único bin ay, te bin único ay, ja' te sjokinejon te Kajwaltike. Ja' único jna'oj abi. Mayuk bin yan jna'oj, ja' único jna'oj te Kajwaltike. Te ayon a noj malibel te ban ya xtal te koltayel yu'un te Kajwaltike. La yal te salmistae: Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. La yal te salmista: Ya jtoy moel jsit ta witsiltik. ¿Banti ya xtal te mach'a ya skoltayon yo'tike? Y ja'nix la yal: Te mach'a skoltayone ja' te Jehová, te la spas te ch'ulchan sok te balumilale. Mayuk bi ya'iyel ya ya'iy stukel te ya skoltayotike, hermanos y amigos. Nada más que ya sk'an ay sch'uunej ko'tantik. Ja' smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltike. Ay jun yakubel te ay ta banti banqueta. Como tek'elon ta spat te wan jcarroe, ay jun yakubel: Amigo, ik'abon bal ta jna, xchi te wan yakubele. A, ya kik'at bal te jichuke, pero mayuk gasolina, kut. ¿Bin mayuk gasolina si ayon ta gasolinera? Amigo, xchi yut te wan mach'a xchon gasolina. Nojesbeya stanque, amigo, ini, xchi. Nojesbeya me, jo'on ya jtoj. Ay, hermanos, la snojesbon te stanque te yakubele. Noj te tanque, ik'abon bal abi, xchi. Kik'oj bael, che'nax cuadra ay te wan snaje, te jil a. Hermanos, te Kajwaltike ya stuun chikan mach'a ya sk'an stukel. Te bendición yu'un Kajwaltike ma teyuk ya xtal a te banti yakotik ta smaliyele. Ja' yu'un k'alal ay jwokol ya jna'ix, ja'nax ya. Mayuk bin ya kal, ya jtek'an jba, ya jmaliy kil bit'il x-a'tej stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ya yal sk'op Dios ini: Bayel me yutsil. Bendito el hombre, bayel yutsil, es bendito, bendito el hombre, bayel yutsil te winik. Bayel yutsil te ants, bayel me yutsil te antse, bayel me yutsil te kereme, bayel yutsil te ach'ix, te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová. Su confianza está en Jehová. No sé qué vendrá de mi vida, no sé qué va a pasar. Ma jna' bit'il ya xkuxajon bael, pero te único bin jna'oj ja' te ja' ya skoltayon te Kajwaltike. Bayel vuelta mero mayuk mach'a skoltayotikix, jtukeltikix ay ta jun gran problema, ma xkuchix. Pero ma jna' bin ya xk'ot ta pasel, pero único ya jna' ja' te ya skoltayon te Kajwaltike. Ja' yu'un teme ja' smuk'ulinej ko'tan te Kajwaltike, spisil laj ora jich la bit'il jun te' te kolem ta banti ti' ja' te buen yax te ya'binale. Yax laj te ya'binale. Hermanos y amigos, stalel yax ya'binal a ta schebal. Te yax ya'binal ja' abi te ay, aunque ay wokol, ay bi ay, sigue ay yax ya'binal y ay sit te te'e. Ya yal li' ta banti versículo 8 ta última frase. Ma ba ya smel yo'tan sok ma ba ya xkejchaj ta yak'el sit. Ja' ini mero la jmulan te sk'op te Kajwaltike. Primero ma ba jmel ko'tantik. Pase lo que pase, venga lo que venga. Chikan bin ya xk'ot ta pasel, chikan bin ya xtal, ma ba ya jmel ko'tan, hermanos. Ma ya jmel ko'tantik. Ma xamel awo'tan, hermano, hermana. Ma xamel awo'tan yu'un te akuxlejale. Es que ya xchamon ya ka'iy teme xchiate, yanix xchamotik a. Seguro ya xchamat, seguro ya xchamotik. Bayel te hermanos y amigos te jna'be sba, pero ma ba li' ayikix, wayix sbak'etalik. Porque seguro ya xchamotik, ja' yu'un ma ba ya jmel ko'tantik yu'un, tojonax ka mel awo'tan, como yananix k'ot ta pasel a. Pero jna'oj te ma ba ya xchamon en cualquier momento. Ma ba ya xchamon yu'un te chamele, ma ja'uk ya smilon ta ora nax te mach'a mero chopol yo'tane, ja' to ya xchamon a teme ja' la yal mandar stukel te Kajwaltike. Teme ts'akayix te ka'tele, entonces tiene que ya xbojonix, jichuk ya xbojon, ni ya jna'ex. Ma'yuk bin la jna'tik ta balumilali. Spisil stsakoj Dios, stsakoj ta sk'ab Dios spisil bin ya xk'ot ta pasel. Y ta último, sok ma ba ya xkejchaj ta yak'bel sit. Hermanos, te jayeb ayex ta banti anajik, te ach'uunejik Kajwaltik, a'tejanik me ta stojol te Kajwaltike. Ayik me asitik k'oem ta jujun k'ajk'al. Koltaya me te yane, k'alal mach'a ay swokol kawa'iy, ba me ila te chamele. Es que ma anciano, ma diácono, ma predicador, manchuk bajan me, hermano. Te ba chamel te jun hermana antse, te ja' antsetik ich'a ba tebuk swaj, ich'a ba tebuk smats', ba ilawil. K'oponbeya Dios. Ja' me asit k'oemat abi. K'alal ay a'tel ta ya'tel Kajwaltik, a'tejan me, ma me xawil aba. Es que ya xlubon teme xchiate, luban. Yu'unix ya xlubotik a te a'tele. Amigos, hermanos, te jayeb ayex ta banti anajik, te mach'a yich'oj disciplina yu'un te ay bin ma lek la spas. Aunque ma ba x-a'tejat ta banti templo, pero a'tejan me ta stojol Kajwaltik. K'echa me te bancae, mesa me te pat naje. K'alal ay k'asewel teme x-ayinat euk a, k'asa me euk te we'elile. Yu'unix ay jmultik a te ya x-a'tejotike te k'ux ta ko'tantik te ya'tel te Kajwaltike. Aunque ma ja'uk a xkolotik yu'un te a'tele, pero te x-a'tejotike ja' seña, ja' skuentail te jch'uunejtik te Kajwaltike. Ja' to me ya xkechajon ta k'op euk a teme chamon baele. Mientras kuxulon siempre ya jkal te lek yo'tan te Kajwaltike. Siempre ya jkal te bit'il ay yutsil yo'tan stukel te Kajwaltike. Teme ma la awa'iyikixe, yu'un me chamonix abi, pero wokol yal Dios yu'un. Ma ba ya jxiwotik, ma ba ya jmel ko'tantik, mayuk bin ya jmel ko'tantik, melel ja' sjokinejotik te Kajwaltike, sok ja' smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltike. Ja' me ak'a smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, chikan banti ayex, chikan banti ya xbeenex. Yan to vuelta.